Donc deuxième cas اللي عندنا هنا، donc الا حسبنا هنا دلتا وعطانا zéro. Donc شنو غنقولو؟ Donc l'équation a une racine double, x est égal à moins b sur 2a. Voilà. إذا هنا حسبت دلتا عطاكم صفر، donc l'équation عندها حل واحد اللي هو moins b sur 2a. Voilà. Bon, donc حسبوا دلتا بالطريقه اللي عندنا هي b carré moins 4 ac. Donc الا لقينا كيساوي صفر، شنو غنقولو؟ Donc l'équation a une racine double اللي كتكتب على الشكل x moins b sur 2a. Bien sûr, a différent zéro كيما تكون من قبل، sinon غنكونوا في المعادله من الدرجه الاولى. Donc un exemple. On a par exemple x carré moins 2x plus 1 égale à 0. Voilà, غادي نقدروا نحسبوها يعني باستعمال المتطابقه، ou bien غادي نطبقوها هنا عندنا حتى هذه من الدرجه الثانيه. Donc عندنا A, c'est 1, B, c'est moins 2 et C, c'est 1. Voilà. Donc on calcule delta. Donc on trouve, voilà, B carré moins 4AC. Donc B, c'est moins 2 tout carré, moins 4A fois 1 fois 1, le tout dans 0. Donc X, on a solution double, c'est moins B sur 2A. Donc B, c'est moins 2, c'est-à-dire moins 2 sur 2 fois 1. Et tout donc, c'est 2, c'est 1. Voilà. Donc c'est très facile. Donc هنا حسبنا delta، donc b carré moins 4 ac هذا شكل متطابقه هامه، يعني كيكون هذا الحل double كتكون غالبا هذه ال formule على شكل متطابقه هامه على هذه. Donc delta عطانا صفر، donc الحل هو هذا, c'est 1, A, B, C. Je crois c'est clair. Voilà, خاصني كنطبقوها كما هي. في هذه الحاله هذه كتكون بسيطه، يعني الا تكون دلتا تساوي صفر كنكونوا متطابقه هامه اللي الحل ديالها هو هذا ناقص b على جوج، donc الحل هو واحد. Voilà, S, c'est 1. Voilà. أعتقد أنه باين. Donc passons à l'autre cas, la dérivée. Donc si delta inférieur à 0, donc troisième cas, hein, si delta inférieur strictement à 0, donc on a delta strictement inférieur à 0, voilà. Donc l'équation, hein, donc delta inférieur à 0, delta c'est b carré moins 4ac. Donc l'équation n'a pas de racine dans R. Et l'ensemble solution, c'est l'ensemble vide. Voilà. Donc, ثم إلى حسبتو دلتا تكون صفر، donc l'équation n'a pas de racine، بمعنى المعادلة لا تقبل جذر، ليس لها حل. S, c'est l'ensemble vide. Voilà. Donc حسبنا دلتا مثلا inférieur à 0. Voilà. Donc c'est clair. Donc prenons un exemple avec الحالة هذه. Voilà. Exemple. Donc considérons l'équation x carré moins 2x, par exemple, plus 2x, x carré moins 2x moins 1 égale à 0. Donc A, c'est 1, B, c'est moins 2, C, c'est moins 1. Et delta, c'est moins 1 tout carré, moins 4 fois A, voilà, fois moins 1. Donc plutôt, on prend 1. باش خدمنا هاد الحالة هنا نحطو نديرو هنا واحد، يعني ما غنرجعو للحالة الثانية. Donc ناخدو par exemple l'équation, pardon, ناخدو l'équation. Par exemple, l'équation 5, par exemple, x carré, 5 x carré moins x, par exemple, plus 3. Voilà. Alors, on va déterminer A. Donc, si donc on a A, je vais faire delta série. Donc, A, c'est 5, B, c'est moins 1, C, c'est 3. Donc, passons à delta. Delta, c'est B carré moins 4AC. Donc, B, on remplace B, c'est moins 1 tout carré, moins 4 fois A, c'est 5, fois C, c'est 3. Donc, on obtient 1 moins, donc ça fait 60, c'est moins 59, et inférieur à 0. Voilà. Voilà, donc on a delta, c'est inférieur à 0. Je répète, on a 5x carré, donc considérons l'équation 5x carré moins x plus 3 est égal à 0. Premièrement, on détermine A, les coefficients A, B et C. Il y a A, B et C. Donc on trouve A, c'est 5, B, c'est moins 1 et C, c'est 3. Deuxième étape, delta, c'est B carré moins 4AC. Donc on remplace B par sa valeur, c'est moins 1 tout carré, moins 4 fois 5 fois 3, A fois C, donc ça fait moins 59. Donc, et delta est négatif. D'où l'équation n'admet pas de solution, donc l'ensemble S des solutions, c'est l'ensemble V. Voilà, ça fait un واضح. إذا هذه الطريقة باش كنحلوا المعادلات من الدرجة الثانية. إذا بغينا نديروا واحد conclusion، بمعنى لحلول المعادلات من الدرجة الثانية اللي هي كما شفنا كتكتب ax carré plus bx plus c égale à 0. Voilà, premièrement, donc كنديتيرمينيو a et b et c اللي هما المعاملات المعادلة، ثم بعد ذلك المرحلة الثانية كنحسبو دلتا، يعني كيتسمى ديك دلتا اللي حسبناه هو b carré moins 4 ac. Voilà, donc يعني هاد دلتا هذا هو اللي كيحدد. Voilà, كيحددنا واش كاينه المعادله، واش عندها حل، واش ما عندهاش، الى اخره. Donc كيحسبنا delta le signe ديالها، يعني الحلول ديال المعادله dépend ديال le signe ديال دلتا اللي حسبتي. Voilà, عندنا ثلاثه الحالات. الحاله الاولى راه شنو الا كان دلتا موجب، راه هما الحلول x1 c'est moins b plus racine de delta sur 2 moins b moins racine de delta sur 2a. الحاله الثانيه الى عندنا راه شنو الحاله ديال عندنا دلتا على سالب، يعني ما كاينش حلول، tout simplement c'est l'ensemble vide. تبقى لنا الحاله الثانيه هي اللي دلتا اللي درنا دلتا كتساوي صفر، هنا كنكونوا في متطابقه كما شفنا l'exemple اللي داز. Voilà, donc c'est tout ce qui concerne les équations du deuxième degré. Donc, on va faire des exercices. Voilà. نتكلموا على التمارين وغنتكلموا après إن شاء الله. Donc, exercice 1. غير الوقت. Les équations suivantes. Équation 1. Donc, x carré moins 3x plus 7 égale 0. Moins 3x, 2. 3x carré moins 7x plus 1 égale à 0. 3. Moins 2x carré plus x plus 1 égale à 0. Donc, premièrement, on a x carré moins 3x plus 7 égale à 0. Deuxièmement, 3x carré moins 7x plus 1 est égal à 0. La troisième, moins 2x carré plus x plus 1 est égal à 0. Voilà. Donc, résoudre les équations suivantes, bien sûr, dans R. Ensemble R. Prends la quatrième. Donc, moins 3 sur 2 x au carré, voilà. Moins 2x plus 1 est égal à 0. Moins 2x plus 1 est égal à 0. 5. Donc 5. Donc, المعادلات تحاولوا تحلوا هاد المعادلات المجموعة بطبيعة الحال. Donc غنزيدو مع l'équation 5. Donc 2x carré moins 7x plus 9, 2x carré moins 7x plus 9 égale à 0. ثم تحلوا هاد المعادلات باستعمال بطبيعة الحال الطريقة اللي شفنا delta. En appliquant delta qui est égal à b carré moins 4ac. وبهاد الشكل هذا نكونو يعني درنا هاد الدرس ديال هاد المعادلات من الدرجة الثانية. من بعد غادي نشوفو كيفاش هاد الحدوديات كيتعملو، ولا غنشوفو كيفاش غنعملو هاد الحدوديات من الدرجة الثانية، ومن بعد غادي نشوفو les équations يعني المتراجحات من الدرجة الثانية، الطريقة باش كنديرهم، باش نلقاو لهم الحلول ديالهم إلى آخره. Donc غنقولو هاد l'exercice 1 وغنشوفو التصحيح ديالو ان شاء الله في الحصه ديال الرياضيات ان شاء الله. Donc هنا exercice d'application، تعودوا على الخاصيه دائما قبل ما تبداو في الحلول ديال هاد المعادلات خصنا نديتيرمينيو A et B et C, c'est-à-dire quoi les coefficients de l'équation، ولكن ونحسب delta discriminant delta يعني المميز وهو اللي كيحدد لي 3 كار. نشوف الحاله فاش راني si delta égal 0 delta supérieur 0 ou bien delta inférieur à 0. Donc on dit exercice 2, si vous voulez, exercice 2. Donc, discuter suivant les valeurs de M, bien sûr M en paramètre réel, l'existence يعني المعادلة des racines. كاين الحلول ما كاينش des racines، ولكن غنلقاوهم des racines les équations suivantes. Voilà, donc discuter sur les valeurs de M, l'existence des racines des équations. يعني غنبينو الجذور المعادلة ولا الحلول ديالها ما كاينش، mais suivant les valeurs de M. Voilà. Donc, premièrement, l'équation là, il y a donc moins x carré donc l'équation 1 c'est moins x au carré plus 2 fois m plus 1 x, 2 fois m plus 1 fois x, voilà, Plus m moins 5 est égal à 0. Plus m moins 5 est égal à 0. Équation 2. 1 plus m fois x au carré. 1.